Mówi się, że w nieruchomościach liczą się trzy rzeczy: lokalizacja, lokalizacja i lokalizacja. I teraz jesteśmy w jednej z najbardziej prestiżowych lokalizacji, nie tylko w Warszawie, ale chyba także w ogóle w Polsce, na placu Piłsudskiego. Jest to miejsce niezwykle bogate w historię i narodową symbolikę. Tędy biegnie oś Saska, tutaj kiedyś stał barokowy królewski pałac Saski, dziś stoi Grób Nieznanego Żołnierza. Tamten budynek to Zachęta, Narodowa Galeria Sztuki. Naprzeciwko mamy dowództwo garnizonu Warszawa. W tym miejscu padły słowa: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, a tamten budynek z czerwonym dachem to Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, naprzeciwko którego wznosi się Pałac Prezydencki. Tę wielką przestrzeń placu Piłsudskiego od lat 60., wtedy był to Plac Zwycięstwa, od północy zamykała masywna bryła Teatru Wielkiego. I w tym niezwykłym miejscu, bogatym w zabytki i tak ważnym dla historii naszego kraju, u progu XXI wieku, postanowiono wznieść nowy gmach biurowy. Metropolitan. Przyjrzyjmy mu się bliżej. Tak prestiżowa i trudna lokalizacja domagała się wręcz architekta, który podołałby temu wyzwaniu zaprojektowania nowoczesnego i funkcjonalnego gmachu biurowego, ale jednocześnie szanującego ten kontekst. Nowy gmach w takim miejscu powinien nie tylko korzystać ze świetnego adresu, ale także dawać coś od siebie, wzbogacać to miejsce. O zaprojektowanie Metropolitana poproszono jedną z najsłynniejszych pracowni architektonicznych świata, Foster & Partners z Londynu. Jej założyciel, Lord Norman Foster, jest znany ze spektakularnych, widowiskowych biurowców, jak HSBC w Hongkongu, Commerzbank we Frankfurcie albo tzw. Cornichon w Londynie. Ale wśród jego niezliczonych realizacji znajdziemy też takie, w których musiał łączyć nowoczesność z tradycją. Tak było, kiedy wielkim szklanym dachem zadaszył dziedziniec Muzeum Brytyjskiego w Londynie, albo kiedy na XIX-wiecznym budynku niemieckiego parlamentu Reichstagu postawił nową szklaną kopułę, czy kiedy musiał zinterpretować na nowo dorobek starożytnych Rzymian w nim i naprzeciwko antycznej świątyni Maison Carrée wznieść nowe Muzeum Sztuki. Czy tak samo dobrze udało mu się to w Warszawie? Rozejrzyjmy się wokoło i zobaczmy, do czego można było nawiązać, projektując nowy budynek. Jakie cechy mają okoliczne budynki? Po pierwsze, dwa budynki od strony placu Piłsudskiego i jeden od strony wierzbowej mają zaokrąglone narożniki. Po drugie, w wielu okolicznych budynkach pojawia się na elewacjach kamień. Materiał szlachetny, ponadczasowy, piękny i trwały. Po trzecie, elewacje okolicznych budynków są skomponowane w tradycyjny sposób. To znaczy, że na dole mamy jakiś cokół, wyżej główną część budynku, która jest w jakiś sposób zwieńczona. I często też te elewacje podzielone są poziomymi liniami, gzymsami albo wyraźnie wyznaczone są ich poszczególne piętra. No i po czwarte, wszystkie te budynki mają jakąś swoją określoną wielkość, więc gdybyśmy w nowym budynku zaprojektowali jakąś wielką kolubrynę, to nawet przy najszczerszych chęciach wpisania się w ten kontekst i tak byśmy go przytłoczyli. Więc co zrobił Foster i jego koledzy? Metropolitan składa się z trzech niezależnych, ale stykających się ze sobą budynków ustawionych wokół okrągłego dziedzińca. Wyznaczają one od zewnątrz kształt pięciokąta, wypełniający nieregularną działkę. Wyoblenia na rogach pięciokąta i przy połączeniach poszczególnych brył nawiązują do zaokrąglonych narożników okolicznych gmachów. Wyraźnie zaznaczone są trzy strefy kompozycji biurowca. Parter jest cofnięty, co dodaje budynkowi lekkości. Główna bryła miękkimi liniami wyznacza pierzeję placu i ulic. Jej zwieńczeniem są cofnięte najwyższe piętro biurowe i piętra techniczne poszczególnych budynków. Nad wszystkim góruje ażurowa attyka zaznaczająca obrys dziedzińca. W bardzo ciekawy sposób wprowadzono na elewację kamień. Budynek nie jest nim obłożony, tak jak się to robiło kiedyś, ale do szklanej elewacji na sztorc przymocowano kamienne żyletki. One dają ciekawy efekt, bo kiedy patrzymy na wprost, to wydaje się, że budynek jest całkowicie przeszklony, ale kiedy zaczynamy patrzeć na niego pod kątem, to może się wydawać, że jest całkowicie kamienny.
Jednak gdyby te żyletki były jedna nad drugą, to dominujące linie w tym budynku byłyby pionowe, takie gęste takie żeberka, jedna linia obok drugiej. Aby dowiązać się do tego, co jest w okolicy, czyli do tych dominujących tutaj poziomych linii, postanowiono je poprzesuwać tak między sobą piętrami, także te rytmy są trochę rozjeżdżają się. Dzięki temu dominujące podziały, jakie są na tym budynku, to są linie poziome pomiędzy piętrami. Ja mam jeden problem z tymi żyletkami, że moim zdaniem one mają trochę zbyt szary, zbyt chłodny kolor. Pamiętam głosy, kiedy ten budynek był budowany, to niektórzy postulowali, żeby one nie były granitowe, tylko żeby były z piaskowca albo z wapienia i dzięki temu byłyby trochę cieplejsze. No a ten kamień, który pojawia się tutaj w okolicy, to jest właśnie taki bardziej ciepły odcień kamienia. No mówiono, że takie sztorc postawione wapienne albo piaskowcowe rzeczy to by mogły popękać, ale okazało się, że ten granit, który tutaj zastosowano, także pękał. Kilka płyt pękło i wymieniono je profilaktycznie wszystkie na betonowe. Ładnie wyszlifowane, z ciekawie dobranym kruszywem, także do złudzenia przypominają granit. Być może szkoda, że przy okazji tej wymiany na elementy betonowe z kamiennych nie domieszkowano odrobinę tego betonu tak, żeby on był trochę cieplejszy i żeby trochę lepiej także kolorystycznie wpisywał się w zastany kontekst. O ile można powiedzieć, że od zewnątrz ten budynek jest trochę ugrzeczniony, uspokojony, być może właśnie dlatego, żeby zbytnio nie dominował nad otoczeniem, no o tyle tutaj, w tym wielkim dziedzińcu o średnicy 50 metrów i powierzchni około 2000 m2, no czuć ten high-techowski pazur Normana Fostera. Od tej strony budynek jest całkowicie przeszklony, jego elementy odbijają się setki razy w tych wielkich szklanych taflach. Główny detal, który tutaj zwraca uwagę, to jest taki metalowy pierścień, wysunięty wspornikowo przed strop pod pierwszym piętrem, na którym zamocowano oświetlenie, które ma doświetlać kawiarniane ogródki. Na środku dziedzińca w sezonie letnim działa fontanna, to są takie dysze, które tryskają bezpośrednio z posadzki. Można pomiędzy nimi chodzić, no tak tańczą, mają różne programy. To chyba pierwsza tego typu posadzkowa, tańcząca fontanna, jaką zrealizowano w Warszawie. I chyba to jest właśnie ta wartość dodana. To jest to, że budynek nie tylko korzysta ze świetnego adresu, ale także oferuje coś lokalnej społeczności. Można powiedzieć, że Plac Piłsudskiego to jest taka scena podniosłych wydarzeń. Jeżeli tak, to to byłaby taka kieszeń boczna. Takie miejsce, gdzie można się schronić, gdzie panuje trochę bardziej kameralna atmosfera. Jest ładnie, bo tutaj zasadzono drzewa, które teraz pięknie na jesieni zmieniają kolor na takie złocienie i żółcienie. Ponieważ budynek jest podzielony na te trzy części i ten dziedziniec jest dostępny z różnych stron, to jakby sam zachęca do tego, żeby tu wejść i popatrzeć w lecie, jak działa fontanna, a teraz może poczytać książkę. Oczywiście budowa takiego wielkiego i nowoczesnego biurowca w tym historycznym miejscu wzbudziła kontrowersje. Chyba najpoważniejszym zarzutem, jaki był stawiany Metropolitanowi, jest to, że zasłonił on widok z Placu Piłsudskiego na monumentalną fasadę południową Teatru Wielkiego projektu Bogdana Pniewskiego. Jednak moim zdaniem jest inaczej. W jednym ze swoich opracowań dla Placu Zwycięstwa, czyli obecnie Piłsudskiego, Bogdan Pniewski przewidywał, że na południe od Teatru Wielkiego powstaną budynki, które przesłonią jego masywną bryłę i zmniejszą gigantyczną przestrzeń placu. A zatem zrealizowaną południową elewację teatru oglądałoby się nie z daleka i na wprost, ale z bliska, w perspektywie ulicy. Czyli tak jak teraz, po zbudowaniu Metropolitana. I chyba dopiero takie spojrzenie w ostrym zbiegu wydobywa z elewacji teatru to, co najlepsze. Dziś dwa dzieła dwóch wielkich architektów, Bogdana Pniewskiego i Normana Fostera, stoją naprzeciw siebie, tworząc jedną z najciekawszych architektonicznie uliczek Warszawy. Szkoda tylko, że tak wiele miejsca tutaj zajmuje wjazd do podziemnego garażu Metropolitana, który sprawia, że ta monumentalna przestrzeń nabiera trochę zapleczowego, technicznego charakteru. Moim zdaniem dzięki wnikliwej i uważnej analizie tego, jak wyglądają budynki, które otaczają te lokalizacje, architektom, którzy projektowali biurowiec Metropolitan, udało się wpisać go w ten lokalny, historyczny kontekst i dopisać kolejny rozdział do historii, do architektonicznej historii tej części Warszawy. Dzisiaj Plac Piłsudskiego 1, 2 i 3 to jeden z najbardziej prestiżowych adresów na biurowej mapie stolicy. Jedną z firm, które się w nim mieszczą, jest Dom Development. Największy warszawski deweloper, który w tym roku skończył 20 lat. I jeśli chcielibyście zmienić trochę klimat z biurowego na mieszkaniowy, to koniecznie kliknijcie poniżej, aby zobaczyć nasze filmy o blokach i osiedlach mieszkaniowych oraz kliknijcie tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia.